Kardom pinyada babirta thanbang phini limalin timungpi nonarjik tha birtang tonpen. Patumi nirja aklamalong porphai kris ya porpen ingdeng koira sirke papharman kar bilamet amai ningkani sek amepi kapachun jia phuthak terika mamai kesengpon. Patumi ada porphai kris ya pormalong pen nirja aklamalong kel ningkani sek amepi kapachun pon pamijia phan me kapaman. Labang so ame ka chipahem pon jibon be lapen mei ke phalam the lapen aluhi ke pachinia por ke en ramsing terang alhi sarpo aman peng pen ka tongdun kele ame phu hidina drongpi dun mei phu hukursing rongpi kel e kongchun bang liladhar teron rupchun bang joysing tokbi jibon chandra pathak abarim em lapen kel ek lembang rajendra rongpi abarim em lapen kel ek lembang humsing be abarim em lapen kesias dun mei phu surje rongphar abarim em lapen kel ek lembang jeksing ingti Karbi rong asara mei amei phu pencheng lok man peng ke the kiding atum chetong dun si terika ma mei ke seng pon ame along RDP dun ke the kiding atum pen che thanching wai pate pon si che don sar pen ingdeng koira sir kep kel ening kani sek ame pi ka pachun pon pamije phan mei phu surja rong phar dun mei phu jibon be kongchun bang chandra singh singnar rup chun bang vidya singh tiso sai hem chun bang samson ingti lapen menson hansi pache thang chun bang winson rong pi lapen manik rong hang lason si prek jam aro asan chom ar pek pon Ingdeng koira sirkep karbila medamai ningkani sek ami pika padopon jiadim lakenirja taklam arnam langpi deupani karbianglong kewang jini phaing koi ingkoi raisi ingkoi rahini lapen ingkoi ragathom ar koi surhini ra ingkoi raisi nipialam ni chinghon che nam posi athepi dengpon penang analam che thanching wai pon lason si methang alam kapangchu pon jiaphan lamet lamchong ke pangchu pon jiaphan penchenglok son suryalam che thanchi mum pedosi mei mesen ingsamjin pen pachun pon Bisnu Lekthepen 365 News India. Musumara tumaphan ke kan ke than pon theka pot selibon lekhepia phan osomara pia po anparta rongarada tumpen kachuru pipon. Nona por pure thelong ke thek nang jia son dufik bonda rong havar hapat arlo kiduk det kelak det arada tum ke thek nang ji ka chini nang jia son amung tangka maha kadure mate tangka maha kacholong thek thepen ajok bong mumar atum ke thek nang ji kele du nang jia son tame thek dunde mate le dunde ason man bom si pini arni antame sokar bia khe kiduk det kelak det arada tum pa phidun bomlo Nona por lo ke thek nang jia ke nang sot la pendun kan hei hui ke thek nang jia ke nang sot pu mathadam si balipathara havar number adorso arong along selibon lekhepia hinpen mithang jongjung ke kan ke thek pen bongmu maratum aphan dance school ingpu ponsi number adorso community hall along winter dance camp aman ponsi chiklojoni akors iruyang bong bhomti lapen bhomkuru pani nimu marso atum aphan ke kan than pon bomlo Mumar so atum bang phokep so se atum aphan than pon bomlo lasi pinang ana rada tumpen hawar hapat arlo lapuson bong mumar atum aphan ame kangpu awar sai kimi kewan pithek pen ajok selibon lekthepi aphan rong hawar hapat atumpen choropon Balijan Salajong Sport Club ahin pen patir pi ponsi ninia pharman chukihola rihajan pachua klamalong pani nia pharman volleyball championship patumi pen pangcheng pon Patumi chukihola rihajan pachua klamalong Balijan Salajong Sport Club pen patir pi ponsi all nili volleyball championship ninia pharman pachupon bangso pachua klamalong Balijan Salajong Sport Club a president Harmon Phangchu Secretary Clarkson Phangchu, Referee Pelimon Milik, Lineman Barnabas Terang, Lapen Raving Tiatum, Chetongdun, Alhi Sarpo Aman Pengpen, All Nilip Sport Associations, Ex-President Nuha Phangchu, Chetongdun, Perangke Pen Bieta Kelongdun na Tengke Bangso ke Pachualong, Team Chris Yang Bong si Pachupon Puta, Perangke Apan ang Pachinidun. Pinya Berta Kalapuan sa Kangton Iglo, Arni Kemi, Cardom.